Wait for Crimson. Wait for Crimson to join. Oh, yeah. My brother is right here. Brother. Brother, atu hato'o nia terus no susar, eh? Ah, brother, hato'o terus no susar mai ba. Yo, what's up? Good, what's up, good, what's up, what's up? Crimson, oinsá, ó atu, bro, oinsá, ó atu klarifika saida, bro, ó, I don't know. Oinsá, problema saida? Ha'u atu be. Problema saida, problema, ó dehan mai para, sé mak baku ó dehan mai para ha'u manda ha'u-nia squad ba, bro. Problema la iha, só ke hanesan ema balu, you know, timoroan sira ne'ebé mak hanesan haree vídeo foin daudauk sai ne'e, ho noise ne'e. Austrália sira, Illinois sira. Yeah. Sira dehan foin ne'e edited, ita edited mak fó sai. And then barak mak dehan, oh, copy de'it, you know, copy, copy, copy. Yeah. Dehan copy ema múzika, mas buat ida ita Timor la hatene ne'e mak buat ida naran remix. Ema ne'ebé mak kerekes remix. Yeah, yeah. Re fuck mix. You know, yo, that's the point. The remix, and that remix. And then artista ida na'in ne'e, nia múzika na'in ne'e, John Black. Yeah, John Black. John Black. Yeah, ha'u haree artista na'in, John Black. Yeah, John Black posting, man. John Black posting in Instagram. John Black share. Yo. John Black posting it. For real, man. And then For real. Damn, bro. For real. Damn, bro. Damn, bro. Okay. Memang be, some people message me say that, oh, ne'e sira edited, sira edited, sira monta, monta, monta. Dehan, ami DJ Noise nia vídeo ne'e dehan edited. Ha'u foti DJ Noise nia vídeo, ha'u edit hamutuk ho ha'u-nia mak post. You know? Be, ó-nia lian, bro, how can they do that, bro? So, you know, some people kan, no, maybe some people la tama YouTube kala. Yeah. Ema balu la tama. Maybe sira haree husi TikTok, or maybe sira haree husi Facebook, maybe sira haree husi ita edit, ita post. Padahal la, buat ne'e ema ida DJ Noise mak post rasik iha ninia YouTube channel, you know? Yeah, yeah, yeah. Ne'e post DJ, bro. So, yeah, yeah. Crimson nia music ho DJ Noise la'ós main music, la'ós Crimson nia music, but DJ Noise nian, right? And then DJ Noise feat ho ó. DJ Noise mak halo beat, DJ Noise remix, halo beat ne'e. Yeah. So, Noise haruka ha'u muda lagu ida asli ne'e, du, mana kan dansa mana, du, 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 ne'e. Ne'e inglés, ne'e ha'u hakerek fali inglés, ha'u hakerek fali inglés, versaun ha'u-nian fali. Yeah. Ne'e hakerek fali ha'u-nia inglés, mak Kenyan tama tan, entaun posting. Plus, rezultadu pozitivu loos, like, hanesan sira hotu-hotu kontente tanba maybe views di'ak, views di'ak, and then resposta pozitivu, yeah, populasaun ita Timor sira-nia populasaun. So, sira mensajen ha'u dehan, oh, ha'u hakarak halo tan múzika haat ou lima ho, ne'ebé. Ha'u Kenyan. Okay. Haat ou lima. Nia dehan, after múzika haat ou lima, ha'u planu atu lori ó mai Austrália, ha'u dehan, like, kalma lai, kalma lai. Foda. Slow down, slow down. Slow down. Slow down. Okay, okay, yeah. Yeah, and then? Asi, la'o de'it. Halai, halai ita monu kedas. Halai ne'e, ne'e. Ne'e, ne'e. Enjoy the process, man. Yeah. Yeah, but yeah, but Everything's good. But this song viral loos ne'e, bro. Domingu bá to'o tasi, bro. Cristo Rei Noman toka mak son ne'e. Bro, this song's iha chart New Zealand, bro. Iha chart New Zealand, number, sira manda link, bro. Number one, right? Múzika ne'e, no, no, number five at the moment. Number five. It's gonna be number one. A whole New Zealand. Iha New Zealand to'o. Number one as soon as Crimson. Yo, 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 diga, diga, man. You mean iha be New Zealand tomak? Nia number four? Yeah, chart New Zealand, New Zealand chart music ne'e. Damn, bruh. Damn, bruh. Yo, agora go international, bro. Agora lead, bro, lead, bro. I'm trying, man. I'm trying. Yeah, yeah, yeah. Show them Timor, bro. No, the thing is, ha'u-nia inglés ladún di'ak, man. Ha'u-nia inglés, terus agora ha'u ko'alia inglés, hakerek inglés araska loos, man. I wish I can sing in English. I don't think English estrada ida baibain uza ba hakerek son ho hakerek be buat sira-ne'e ne'e include, ó bele tau grammar susung ho loos. Ha'u sente is ungrammar mós di'ak hela. But agora Inglés ema kanta, yeah, you is, you is and you what? Yeah, America English fucked up, bro. You know, I wish hanesan, you know, ita-nia kantór Timor balun hanesan Quatro sira-ne'e, Tozi, Auxílio, Afunu, Live 25. You know, sira, they have a good English, man. Hanesan sira bele hakerek múzika ho Inglés. Ne'e hanesan buat ne'ebé ke point ne'ebé ke, double point, right? Positivu uitoan. Yeah, yeah, yeah. You know, like, ha'u komprende, I understand, man, but to write the songs in English, man, ha'u fera ulun, you know, do that ne'e, that's another songs tan ho Kenyan Brown, maibé ne'e seidauk publika, nia judul ne'e Don't Tell Nobody. Damn, bro. That guy is making bags. Osan halo osan tama ida-ne'e. Oh, ha'u-nia kolega ajuda ha'u, Dubi, Gerson. Man, ami la toba kalan, fera kakutak ba. Oras ami sei exame nasionál ne'e. Bro, porra. Hey. So, shake your body, baby girl, let's go party. No, actually, this songs were fire, bro. Ninia vibes tama, ninia liafuan tama. Terlalu. Then, bro, but why DJ Noiser la include tan any, you know, any chicas iha sira-nia parte, sira-nia video? So only Timorese chicas de'it mak iha video laran. I don't know why. I don't know, man. If they bring the chicas, I don't think. Hah? Ha'u sente tanba múzika ne'e ami hakerek, ami grava iha 2000. Ya, ohin atu sira ne'e. 2000 hira ami grava múzika ne'e karik. 2000, múzika ne'e finish 2020 pas COVID ne'e. Hah? 2020. Bro, finish 2020, ó publika 2023, bro. Ne'e mak rona lai, 2020, terus atu fó sai ona, maibé tanba sira halo tour to, sira halo tour, hanesan sira halo tour, sira hale'u Austrália, sira hale'u New Zealand, sira bá to'o Amérika, sira bá kanta to'o Amérika. Yeah. And then, sira hasoru artista boot barak. Ne'ebé, ha'u hein sira, ha'u hein, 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 ha'u sisi nafatin, loroloron ha'u sisi. Nia manager no ha'u ne'e, nia manager no ha'u meeting, nia meeting. Ne'ebé, nia manager ha'u text ona, ko'alia goza malu, goza malu, goza malu, nia manager se, oh, santai de'it, santai, santai. And then nia manager dehan, pois mak fó sai, pois mak sai. Bro, nia manager ne'e mak di'ak demais, bro. Agora nia foti ha'u tama iha sira-nia management. Ha'u agora tama iha Future Now management, Future Now Australia nian. Ha'u tama, ha'u join tan sira. Yo, yo. Ha'u join tan sira, you know, horisehik kan sira hanesan ne'e. Sira manda beat mai sira hanesan ne'e. I want, ami hakarak ó grava tan múzika ida-ne'e, fó sai. Ida hanesan ne'e. After, agora múzika ida Duda, Duda ida tan ida hanesan ne'e. Two more songs, two more song, two more English songs. I'll bring you to Australia, we do tour. Hale'u Australia, do tour. Actually, bro, actually. Hale'u ha'u, Oh, you gonna on top of the stage, huh? Yo. On stage. Yo, yo. One thing, one thing, bro. Horisehik sira manda beat mai sira hanesan ne'e, oh, ami hakarak ó bá, ó grava múzika ne'e, ha'u dehan hein lai, hein lai, ha'u dehan hein lai, ha'u-nia budget sei low hela, ha'u tenke buka studio. Tanba iha ne'e studio, ne'e la'ós Timor. Timor easy for me to San Loco, San Loco, shout out to San Loco, the best producer in town. San Loco mix, done. But yeah, rai-liur ne'e kan ó tenke buka producer memang hanesan, you know, match on a type of music, type, right? Yeah, I know, I know. And then ha'u dehan hanesan ne'e, oh, hein lai, ha'u tenke buka producer hanesan ne'e, hanesan ne'e. Already manager hanesan ne'e. Foda-se, ó buka be, ó buka studio saida, ó bele grava rasik. Nia hola laptop, nia hola sound card, nia hola mic. Fó. Hola mic. Bro, agora ha'u fera kakutak aprende la, bro. Ha'u fera kakutak aprende, nia hamnasa para mate, nia dehan, "Ó tenke aprende. You still young. Maybe next year, another one or two next year, no, bele grava rasik ona, bele Yeah, yeah, yeah. Ne'e ó bele grava rasik ona. But ne'e takes time, bro. Takes time, bro. Damn, bro. I producer ida, producer ha'u husu nia dehan, how long did you, like, aprende hanesan ne'e? Dehan 4 years. Tinan haat. Ne'e hanesan eskola, bro, ne'e. Actually, hanesan eskola, la fiar, hanesan eskola. Ha'u agora fera uluk mak ne'e de'it, ha'u gasta tempu ba grava, yeah, and then aprende, ohin ha'u foin grava lia mós, grava di'ak, grava tama, lia tama tiha ona, atu mix, ora ha'u buka buat ne'e buka, foda-se, araska loos. You use FL Studio, right? Yeah, FL Studio. That thing is complicated, bro. FL Studio, o hola tiha laptop. Sira gasta osan, basic 500, sabe, pound sterling. Hola tiha laptop, hola buat sira-ne'e hotu kedas, and then hola, ou seja, download FL Studio, FL Studio uza la di'ak ida, trial hela. Ó tenke hola tiha FL Studio de producer edition ne'e, 200 tan. Oh, iya. Hola tiha ne'e, ora, hola sente hanesan bersalah tu. Hanesan hola tiha ne'e karun-karun, entaun tenke aprende kali. Mak ha'u fera hela kakutak aprende. So they buy everything for you? They buy everything for me, man. Se ema di'ak loos. Like, hanesan ha'u sente. Bro, they support, bro. They support, bro. That's how you call support. Ema di'ak loos, ema loos família, loos família, laran ida, mas ema suporta hanesan fali veneno, Laknyes malu tan, ele. Ya. Ha'u dehan, ó bá foin koñese malu, nunka koñese malu, bá mak foin koñese malu tan, ajuda ó hanesan ne'e. Ema di'ak loos, bro. Nia manager ne'e, ha'u sente nia pai ema Timor. Ah, oke. Manager ne'e nia pai. Nia ema Austrália, maibé nia aman kayaknya moris iha Timor. Nia aman moris iha Timor. So, nia haree ha'u Timor hanesan, you know. I know. Ha'u hanesan be ne'e loos. Yo, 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 Crimson, ema husu pergunta ne'e. Husi X Acesacred. Bro, please, imi-nia naran iha Instagram ne'e tau lalika complicate. Ha'u lee la hatene ne'e. Ace Creek, Ace Creek, Ace Croc, Ace, whatever. Maun Crimson, Dudat ne'e hanesan ho Dudat ida husi Áfrika nian. Mais ou menos, maun foti husi ne'ebá ka lae? Hatán. Oke. Alin Dudat. Wait, imi husu pergunta, husu pergunta, husu pergunta, Crimson hatán agora. Dudat. Oke. Dudat ida loloos ne'e mak John Black nia na'in ne'e. John Black mak the original singer for Dudat. Like, nia mak artista ida loloos kanta múzika ida Dudat ne'e. No Dudat ne'e la'ós inglés ida, Dudat ne'e ho língua sira-nian Áfrika nian. Kan Dudati, ena mana na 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 Dudati. It's serious. This song is good. Yeah. Yeah. Block ba, oh, nah. Depois? Depois mak DJ Noise remix, DJ Noise ne'e, they call DJ Noise ne'e AKA Remix King. So DJ Noise ne'e is Remix King. So nia remix, he can remix anything, everything, man. So ne'e mak DJ Noise remix fali lagu ne'e, and then DJ Noise buka fali artis ne'ebé mak kanta fali, halo fali versaun foun fali, ho inglés nian. So ne'e mak nia bolu ó? Kenyon Brown ho ha'u. But to be honest, man, Kenyon Brown ha'u-nia fans. Let me tell you, man. Kenyon Brown ha'u fans nia desde 2019. Ha'u fans nia 2019, 2021 nia mensajen ha'u. Yo, bodas, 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 bodas. Bro, bodas, bodas. Terlalu, bro. Dream do come true, man. You know, hanesan Kenyon Brown ha'u fans nia desde 2019. Kenyon Brown pernah post iha nia story nia dehan, oh, imi hakarak artista sé mak kanta ho ha'u in the next songs to. And then a lot of people, like, ema barak hanesan timoroan sira balu, hanesan spam ninian be story ne'e, typing ha'u-nia naran, like, Crimson, Crimson, A2L, A2L, Crimson, Crimson, Crimson. Entaun, nia manager ne'e, nia manager reach out to me, nia manager ne'e mensajen ha'u, nia manager ne'e hanesan ne'e, "Hey bro, ha'u Kenyon Brown nia manager, ha'u-nia naran hanesan ne'e, hanesan ne'e, and agora daudaun ema barak mensiona loos ó-nia naran." And then ha'u la espera katak Timor mós iha hanesan kantór ne'ebé mak hanesan, you know, hanesan ne'ebé mak iha followers barak hotu. Yeah. Ha'u dehan, "Oh, okay, okay." And then Kenyon Brown follow ha'u, mensajen ha'u, "Bro, ha'u sente kalan ha'u lakohi toba ne'e, ha'u dehan tolong, tanba ha'u sente hanesan Kenyon Brown, bro." Ne'e foin Kenyon, ne'e foin Kenyon, bro. Nia maske la, nia Ne'e seidauk tan. Maske seidauk. Bro. Nia maske seidauk. Ya, ya, ya. Maibé ha'u fiar iha loron ida ne'e sei featuring artista boot ruma. Kenyon Brown sei featuring artista ruma. Maybe Chris Brown, I don't know. The Kid Laroi, I don't know. But one day Kenyon Brown sei featuring artista boot ruma. And you know what? Yeah. It's gonna be me as well. Trust me, man. Yeah, I trust you, I trust you, bro. Kenyan Brown, I don't know, but the thing is, ohin ha'u dehan hanesan, agora mak Kenyan Brown text ó, but maybe one day, one day, hopefully Chris Brown can text you, bro. Chris Brown is another level, ne'e dook loos ona. Mós sira-nia manager ne'e, let me tell you, yeah, sira-nia manager ne'e bulak. Kenyan Brown sira-nia manager bulak. They have link in artista barak loos ona. And they reach to Chris Brown nia ghost writer. Chris Brown nia ghost writer, ema ida ke Chris Brown nia music ne'e, they have the link. They have the link. So means maybe easy ba ó atu link ho sira. Tama ida Blxst ne'e kala, Blxst. Tama kan, girl, you chosen, fuck it up when your arms wide open. There's an ocean, I'm just an ocean. Yeah. You know that, right? Yeah, I know, bro. Yeah. Tama ne'e, they got a link with Kenyan Brown as well. America ho Australia is metin loos ona. So, you know, bro. Ita la hatene, ha'u la hatene, ha'u labele ko'alia, ha'u labele sira, oh, kaben boot, kaben boot, sini, sini. Oh, santai de'it. Santai de'it, no. Hakfodak Crimson sai pau hamutuk ho Chris Brown mai de'it. Chris Brown dook loos ona ne'e, ema de'it mehi hanesan karik bulak. Ba, no. Asi Chris Brown tu. No, bro, mehi ne'e, mehi la buat ida naran, mehi ne'e just mehi, but the thing is servisu maka'as, mehi bele realiza, I don't know. Klaru, klaru. Yeah, so Crimson foin esplika be ema ninia, la'ós ema lae, joven Timor barak, imi barak ne'ebé ke dehan, oh, music ne'e copy, copy, and then Crimson edit de'it, no, agora me esplika. Ita remix. So, ita tenke hanesan karik. Tanba ita Timor nia indústria sei ki'ikoan. Indústria múzika ki'ikoan. And then, ema la komprende buat ida remix, remake. Iha remix, iha remake. So, remix ne'e mak ó uza ema nia beat ka, ema nia múzika ne'ebé ke ó halo fali tuir ó-nia versaun. Remake ne'e hanesan ó-nia múzika ne'ebé mak ó halo uluk tiha ona, ne'ebé mak hanesan la hotu, ou nia lirik ne'ebé mak la gaya, ó hakarak muda fali, you can remake. So, yeah, ne'e mak ema la komprende. And then sample music, sample music ne'ebé mak foti husi YouTube, ó halo fali beat, and then ema dehan, oh, copy ema nia beat. Ne'e sample music. Sample music ne'e universal, you know, to? Hanesan ne'e? Sample music ne'e universal, to? Sample music ne'e universal, bro. Yeah, hanesan chaos ne'e, ó sosa ne'e. Sosa ó halo nian, ó sosa ó halo nian. Yang penting terus sample music ida, yang penting ó-nian, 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 ó-nian. Yeah, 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 I know. Iha ida tan, buat ida ema naran free beat, free for non-profit. Ora ema artista barak iha Timor ema uza free husi YouTube, YouTube beat foti husi YouTube. Ema Timor, oh, na'ok ema nia beat. Ema hakerek ba dehan free for non-profit, free for use, free for profit. Free. Ó labele julga Timor, ó labele dehan copy, kecuali hanesan nia foti ema nia múzika ho inglés, nia translate ba Tetun, ah, ne'e copy. Ah, oke. Bro. But yeah, man, ohin ha'u quatro tau hela be, bu tama kantór foun Timor na AMK, AMK ga. Like, his songs good, man. Ha'u gosta, ha'u rona, ha'u langsung ne'e ga, I feel the songs. Ne'e mak ha'u share tiha. Yeah, ó tau iha ne'e. Almost agora iha, you know, kantór sira ne'ebé mak mai okorre ohin, tipu ne'ebé mak la hanesan. And then, ó labele dehan, maske Timor indústria ki'ik mós hanesan, joven barak mak hanesan, you know. Iha talentu ne'ebé mak subar-subar hela, you know. Yeah, but the thing is, ha'u agora ha'u orgullu uitoan tanba sira, mas sira la subar ona sira talentu, like, they bring to ba iha viewers, sira sai duni, sira hakarak duni hatudu ba iha viewers sira. Yeah. And that's nice, bro. And that's nice. Timor on another level, man. Uluk ha'u sei hanoin uluk aat loos, uluk ne'e hanesan. Like OG, like imi mak OG, bro. Ko'alia OG sira, imi sira mak OG. No, no, ami labele OG, bro. OG sira mak hanesan ita bele, ita ko'alia jerasaun foun, eh. Ita labele ko'alia legend. Legend sira ne'e moris ita uluk-uluk sira ne'e, legend. Legend sira ne'e ita uluk-uluk. It's like, no. Hanesan múzika. Ha'u ko'alia hanesan jerasaun foun, hanesan joven, hanesan angkatan joven, angkatan joven sira ne'ebé mak hanesan OG. Hanesan ema dehan, hanesan karik. Hanesan ko'alia hela, agora esplika ba. Hanesan artista sira ne'ebé mak uluk ona, lejendáriu ona. Hanesan sira ne'ebé mak kanta uluk nian, hanesan 80, 70, 90. Ne'e kan hanesan cerita bolu. Yes, ita bolu artista senior. Senior, ya. Ya. Ko'alia ne'e ba iha junior, hanesan kantór sira junior ida be hahú nakdoko ne'e, ne'e ó tenke fó respeitu ba sira Black Jesus sira tanba momentu ne'ebá ne'e, bro. Ema sira la mak doko sira, bro. Yeah. 2000 ne'e kintu. Ne'e sira. Black Jesus, Gangster 47, depois sá fali mai ne'e iha El Chapo, Lil Fam, sá, sá, sá tan. They got the OG, right? Sira mak OG. Be barak. A2L sai, A2L sai ne'e depois de Black Jesus ho Gangster 47 hamutuk, A2L foin sai, A2L foin join sira, you know. A2L ne'e ikus, but ami hanesan apresia tanba, you know, hanesan ema dehan, oh, sei bele kanta tiha, kanta tiha. Aprende rasik, you know. And agora ema koñese, ema apresia sira mak halo múzika, you know, ema la gosta ó ne'e sempre iha, ema distract ne'e, ne'ebé, ne'ebé sempre iha, but foti ida pozitivu ne'e de'it, you know. Yeah, I know, I know, bro. But I hear, bro, I hear, like, A2L dehan bubar tiha ona. No, A2L seidauk bubar, A2L ohin loron halo tinan 7, bro. Ami halo tinan 7 ona. Congratulations, bro. A2L seidauk bubar. There's, sorry, busy, you know, ema hotu-hotu busy, atividade ida, but ha'u sei ko'alia hela ho Gerson, Dubi, Delio, ha'u ko'alia hela, sira dehan, when you come back, ha'u dehan ne'e, I'm gonna, like, I'm gonna come back soon. So, you know, A2L epic comeback gonna come, you know. A2L epic comeback is gonna be boom. And A2L epic comeback. Just wait. Just wait. Okay. I promise you guys, it's gonna be boom. Sekarang, ami-nia be audiénsia ne'ebé ha'u target agora ne'e la'ós Timor de'it. As Indonesian, Australian, New Zealand. Okay. Just wait. So it's like English song or what? Wait. It's English songs, man. It's English songs. And A2L nia YouTube channel agora atu halo foun fali. Tanba YouTube channel agora ne'e ami target hadau 100.000. Agora 94 ona. Hadau tembus 100.000 subscriber, hetan tiha, hetan tiha silver play button. Silver play button. Buat ida-ne'e, harii fali YouTube channel foun ida, hanaran A2L Project, ha'u sei hanaran A2L Project. So, ami sei kria projetu foun sira upload iha ne'ebá, no karik ami la hanesan la kanta ona, ami hanesan aban-bainrua ami la kanta ona, YouTube channel ida-ne'e ami sei uza para fó sai fali artista foun sira, you know, hanesan maneja fali, maneja fali new, Oh, like, new, hanesan, okay. Okay. So, ida-ne'e imi-nia target? A2L is gonna come. I promise, man. Bro, when you gonna come to Timor, like, come back to Timor, bro? There's a lot of project I wanna shoot right now. There's a múzika rua mak sei fó sai agora. Iha Mehi, ho Deskulpa acoustic version, ha'u hanoin hela shooting semana oin mai, fó sai Abríl, depois de Páscoa. Hanoin hela. And ha'u-nia múzika ida kuatro, seidauk sai, judul Ai Mama. Judul what? So, Ai Mama. Ai Mama? Yeah. Like, Ai Mama, na, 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 ai, na, na. Is it this one or not? Yeah, that's the song. Okay, yeah, yeah, yeah. I know, I know. Orbit publika tiha uitoan. Ó tau tiha uitoan to? And then iha ó-nia story to ne'e. Yeah, yeah. Ha'u kuatro ne'e fó sai lai ba hein lai, hein be. Tanba this, ha'u hakarak ne'e big project to. Ha'u hakarak hanesan projetu boot. Tanba ha'u agora hakarak halo projetu boot, like, projetu memang hanesan boot ne'e hanesan, you know, bele tama to'o ema rai-liur sira-nia tilun. Damn, that's nice, bro. That's nice, bro. That's nice, bro. Video clip mós konsep tenke hanesan, you know, di'ak hotu. I know. Ne'e ó sei post iha kuatro nia channel ka ó-nia channel? Iha ha'u-nia channel. Tanba Ó feat ho kuatro? Ó feat ho kuatro? Yeah, I feat. Yes. Okay, okay, okay. Crimson. Yes, talk to me, man. Talk to me, talk to me. Yo, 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 hanoin la sai tiha ona. What, how are you, Lone? Hold up, bro, internet Timor is bad, bro. Damn. So 6,000 people watching us right now. No, 70 people, man. Yeah, but it's okay though. Iha ne'e jam 12 ne'e. That's why. So, Crimson, Yeah. How you react? Oinsá ó react ba ema sira ne'ebé ke dehan like you copy the song and react dehan ó artista dehan bajakan or whatever type of shit. So oinsá ó deal ho buat sira-ne'e? One thing that I will aprende, man, I write song for me. I write song for people that wanna hear my music. Ha'u kere ema sira mak rona. Mak rona, rona, rona mós ha'u-nia múzika nafatin ne'e la. I don't care. Masa bodoh, eh. I don't care. So, ema biasa ne'e, múzika ne'e la gaya aat. Bro, ha'u-nia múzika la boda. Ema ne'ebé mak hakarak rona múzika sei rona, se ema la gosta, la gosta. Okay. So, ha'u hakarak halo múzika ne'ebé mak hanesan, you know, ha'u-nia istória. Ha'u-nia istória, ha'u kere ba múzika, ou kolega ruma ne'ebé ke haree, oh, ha'u hanesan ne'e, bele ka la halo ha'u-nia istória ba múzika. Ha'u bele halo, ha'u bele halo múzika. Múzika barak, múzika kona-ba, and then, All About Life nia múzika ne'e iha 20 resin, unreleased songs, 20 resin. 20 resin unreleased song ne'e seidauk sai. I don't know if the song's coming out. I think, I don't know. Maybe next year, but this year, next year. I don't know. I don't wanna say nothing, but I don't wanna say anything. Just secret, huh? Okay. Just wait for epic comeback. Hey, that's epic comeback, bro. It's epic, bro. Epic. The word epic, man. And then we'll, sampai sei featuring artista boot ida husi rai-liur. Who? Who? Sé mak ne'e? I don't know. Okay. Just wait. Just, okay, okay. Hatete sai nia husi nasaun ne'ebé? Ha'u sei, tanba ha'u planu atu kolabora ho artista nasaun seluk, hanesan halo hanesan be multi, ema dehan multilateral music video. So, iha Australia, iha Timor, another town, you know, halo para hanesan nasaun haat ka lima ida, iha múzika ida nia laran. Wait, so you wanna make, like, different language iha music ida nia laran ka? What? Depend on language or maybe English, depende fali ho ha'u tenke kolabora fali ho sira. Tanba agora ha'u ligasaun ho sira múzika sira husi Inglaterra, Inglaterra iha, Portugal mós iha. So. Oh, okay, damn. So it's like music ida bele iha língua haat lima iha laran and represent husi nasaun sira seluk. Haree, buat ida ha'u hakarak ko'alia ne'e. You know, uluk ita sei, hanesan, you know, ita sei, ó sei ki'ik, ó sei, ya, okos hela. Ó haree sira artista, oh, susar atu mensajen sira, susar atu bele reach ba sira. But when you have followers, or your followers barak ona, bro, it's easy. Ó bele mensajen sira, ó bele mensajen sira-nia manager sira-ne'e, easy. And then sira mós barak mak hakarak kolabora, you know. Sira barak mak la hatene Timor, sira, oh, Timor, i Timor ne'ebé mak ne'e. And then ó esplika Timor ema la hatene, so tenke dehan, oh, Timor ne'e besik Austrália, Timor ne'e viziñu husi Indonézia. Ema la hatene Timor, bro. I know. Even oseanu ema la hatene. But lucky, Timor's gonna be in, like, Timor foin mak berapa tahun ne'e, foin mak independénsia be ne'e. Ba ita sorte di'ak, ita foin mak independénsia, ba ita agora, like example mak ó agora go international, ó halo artista barak koñese Timor, bele loke dalan ba fali artista seluk iha Timor. And that's nice, bro. Kenya Brown sira hakarak mai konsertu iha Timor. I don't know when, but we'll make it happen. Yeah, yo, okay. Okay, I see that, okay. Depois ha'u planu atu halo, sei ho maun sira balu. Kayak, atu halo festival, you know, festival tanba ha'u finalize tinan kotuk ha'u bá festival iha Inglaterra ne'e, Wireless Festival. So, no, festival ne'ebé mak hanesan boot kala. Orang hanesan festival ne'ebé boot. Ema tama tuir regra, tuir rules. Hetan kelu, and then ó tama, ó bá labele lori ne'e, ó tau pasta, ó bá nonton. Like, hanesan festival, festival duni sá, you know. But ha'u planu atu halo iha Timor, festival ne'ebé ke boot, like, loron tolu, loron tolu, kalan tolu. So, di'ak ne'e, loron primeiru ne'e, loron primeiru hanesan rock sira-nia múzika, loron kedua hanesan reggae fali. Reggae fali, hari ketiga ne'e, rai-liur mai. You know, but it's gonna be a big budget, bro. Ne'e osan tenke boot. Ne'e, bro, ne'e, I think you have to contact with some, and then some people here and some businessmen here, and then, you know. No, businessmen don't wanna help you, man. Businessmen, sira dehan ne'e, because múzika Timor araska. Tanba ha'u biasa buka, halo múzika ne'e buka sponsor, you know. Some sponsor ne'e di'ak, some sponsor ne'e want to help. But some sponsor ne'e sira ha'u fó ba, saida mak hetan. What did I get in return? Yeah. You know? Portantu, sira fó 1000, sira saida mak hetan. Okay, okay. Yeah. Some people, oh, ami hakarak ajuda, maibé you put ami-nia logo iha ne'ebá. Some people ne'e, I don't, man. So, it's gonna be a dream. I wanna make it happen, bro. Bro, that's nice, bro. Wish one day can happen, man. Is it in a dream or ó planu tiha ona? Ha'u planu tiha ona, because this is not gonna be, I'm not gonna sell any ticket. It's gonna be free for everyone, so everyone can come. Bro, that's nice, bro. I don't know. I think maybe you should sell ticket, bro. It's like $1, $1 or $2. Yeah, I think $1 is good. Yeah, $1 is good. $1 is fine, bro. But you know, tanba Timor kan barak sira, oh, fa'an tiket tanba la barak. But ora ha'u nonton pas nonton Bintang bolu Jamrud mai ne'e. There's no ticket. There's no ticket. And you know how many people? 13,000 people. So, 13.000 orang. It's free. Free. Lot, man. And imajina kuandu halo free event, anima ema hotu-hotu. Yeah, I think that, yo, that's nice, man. Cause Timor ne'e, Crimson. Halo ita. Ba, ita atu halo para úniku ne'e fatin mak ladún. Fatin mak la, ha'u la hatene, fatin iha maibé ha'u la hatene fatin ne'ebé mak di'ak, you know, halo para hanesan ema tama tuir regra, ema tama, sai, sai ona labele tama ona, tama. That's hard, man. That's hard. Iha Timor, that's hard, man. Yeah. Ó tau tan barricade, mas ema maksud tama ne'e. Maybe in, iha be nasa, Top Golf, maybe? Ah, Top Golf too small, man. Yeah, Top Golf too small, man. Fatin paling di'ak mak Tasi Tolu, but, ah, man, I don't know. Ai, funan Jamrud ne'e kan ami influencer to. So, ha'u tama haree ema tama barak. And then, ema tama sira buti buat ida be, ema tama sira konta. Ida tama konta, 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 konta to'o 13.000 orang. And then, ne'e ida iha laran tan ne'e, seidauk ida sura ida liur-liur sira, ema sira abdi liur-liur sira, ne'e seidauk sura, ita seidauk sura. And, you know, depois sira backstage ne'e, backstage duni, ora ema hotu enjoy, ema husi foho mai, ora ema husi foho mai, Jamrud nia fans husi foho mai, Yeah, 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 bro. Jamrud mai ona, Jamrud ha'u haree ema nakonu, bro. Bro. The thing is, momentu Jamrud sira problema tiha to, bro. Problema, sira? Maksudnya, iha liur ne'e, problema tiha liur to, sira tuda malu tiha uitoan to, iha kotuk liur. Ha'u la hatene tanba ami iha laran tiha. Iya, iha liur sira tuda malu tiha, kotuk tuda malu tiha. Problema tiha. Karena it's like 10 minutes, 20 minutes hanesan ne'e karik. Maun Olívio nonton lah. Sé mak nonton? Maun Olívio. Maun Olívio. Timor Furak. Bro, I hate, bro. Ó-nia oin la sai ha'u-nia buat ne'e ne'e. Internet, bro. Oh, meu Deus do céu. Ha'u bele haree ó-nia oin ne'e. Ó-nia korrente ne'e nabilan loos. I know, right? Fuuk hanesan Afrika nian. Oh, iya, to, Ninus. Fuuk hanesan Afrika nian. Ó-nia be korrente nabilan loos. Fodas. Buat korrente Xina sira-nian sa, la di'ak ami ko'alia barbarak. Ne'ebé, ne'ebé. Ó-nia lian la hafal, eh? Ne'ebé. Ó-nia lian la hatene. Oh, yo, I just pressed the mute button, bro. So, ne'ebé, Yes. Ne'ebé hanesan overall, right now, ó-nia planu agora mak saida, you know? Ha'u-nia planu barak loos, but for now on, I just wanna say happy anniversary ba OA2L, ohin tinan hitu. Yeah, congratulations, bro. La fásil, bro. Laran ó grow up, grow up, hanesan, you know, musician ne'ebé mak ema la suporta. Labarik ain-tanan. And then right now you see where you at. And then right now you see where you at. Ema kiak nia oan ain-tanan, ema la suporta, i agora tinan hitu ona. And then you know what, bro? Ne'e ha'u ko'alia ha'u-nia fulan break, ha'u ko'alia ha'u-nia fulan break. You know what? Ha'u pernah post iha caption ida, ha'u hakerek iha 2018, ha'u tau bandeira Timor ne'e, ha'u tau bandeira Timor, ha'u dehan ne'e, loron ida, ami-nia naran sei boot iha rai ida-ne'e. And then agora, bro. And then now, you know, like, you feel me? Like, ha'u fulan break, ha'u lee fali caption, ha'u tau 2018 ne'e, ha'u dehan ne'e, you know, dreams come true. Yeah, bro. As long as you work hard, your dream come true, man. Agora ha'u, agora, you know, agora everything is like, you know, ha'u agora haree ba nia pozitivu de'it, ha'u foti buat ne'ebé pozitivu de'it, you know, ita ema la perfeitu. So, ha'u koko hadi'a ha'u-nia an, sai di'ak liután, be a man, you know. And obrigadu barak ba imi sira sempre suporta no domin, agradese ba ha'u-nia família, ha'u-nia mãe, pai, alin sira hotu. And yeah, ha'u kontente de'it, ha'u kontente loos, hanesan pozitivu loos, hanesan pozitivu loos. Ha'u haree buat hotu-hotu pozitivu and Ok, ó-nia info mosu, foda-se, Crimson mosu, oi mosu. Thank you, internet. Thank you. Thank you, God, bro. So, I've been talking for this, like, 20 minutes, bro. Yo, internet. Ora, ita ko'alia hela ema artista mias fali ne'e, bro. Ini hiku. So, yeah, bro. I don't know, bro. First, ida be, primeiru imi sa'e natoon podcast ó ko'alia ne'e, bro. I was like, damn. And I see you drop, bro, I see you just drop the video ho Noise ne'e, ha'u dehan, bro. That thing is positive line, bro. Nia sei loke odamatan ba sira seluk ona. You know, all I want to introduce, ha'u-nia hakarak ne'e mak ne'e, like, agora ha'u hetan link, paling hanesan, por ezemplu, ha'u hetan manager husi Kenyan Brown sira-ne'e ne'e. Ha'u fó koñese ba artista Timor sira seluk, ha'u dehan, nia mós di'ak, nia mós di'ak. You know, ha'u hakarak dudu boin, you know. Yeah, por ezemplu, I know, I know. Hanesan A2L han kolega sira, Dubi sira, Gaston sira, you know. Maybe some good producer, hanesan Loco sira, you know, or maybe Quatro sira. You know, ha'u hakarak ita Timor ne'e hanesan boin, you know. Ha'u la koñese dehan, oh, ita Timor, Timor, diss malu, diss malu. Diss malu ne'e normál, isso normál, ne'e normál, ne'e hanesan parte husi rap nian. But like hanesan, ita Timor tenke dudu malu para ema dehan, ema hatene dehan, oh, artista Timor, ema hatene ha'u hotu. You know, ha'u mak Timor hotu. Ema hatene ha'u, ema hatene imi hotu. Yeah, of course, bro, of course. And what is the most important thing is you promote them, and ne'e, bro, ne'e terlalu, bro. Yeah, man. Husi Gigi Savio, two young men with big dreams. Let's go. Okay. Thanks, Gigi. Let's go, let's go. Yeah, bro. We bring Timor up to sky, man. And yo, ha'u haree agora ó live life loos iha ó-nia dream, bro. And how hard is it? Is it like araska duni atu duni ó-nia mehi ida agora ne'e ka hanesan, like araska, araska, araska duni or what? Agora hanesan, agora ha'u fokus liu, you know, agora ha'u planu atu loke ha'u-nia loja, ha'u-nia roupa, ha'u-nia loja be, ha'u-nia merchandise ne'e. Let's go, bro. Planu atu loke, tanba planu atu halo ha'u-nia roupa, kalsa, ha'u-nia xapeu, ha'u-nia merchandise ne'e, ha'u-nia, like Crimson, Crimson. Crimson Impact. Okay, okay. I name it Crimson Impact. Crimson Impact. So it's Impact, you know. Nice, bro. But it's still loading. Neineik-neineik, ha'u labele ansi. You know, hein osan ema boka fora ita maute ne'e. Ha'u neineik-neineik, slow, slow, slow. Maute, maute. Maute. Maute, yeah. But step by step, bro. Koko nia moruk, koko nia moruk, bro. Koko nia moruk, man. Of course. And, you know, agora hanesan, try to, hanesan, try to do something para hanesan, you know, financial stable, hanesan, osan financial stable para hanesan, you know, osan stabil, família stabil, domin ne'e stabil, karreira múzika stabil. Yo, I see that, yo, I see that, bro. I see that. Bro, okay. It's like who? Crimson, yo, can I ask this? Ami hakarak hatene, bro. Like, who is the girl you post on your Instagram story? I don't know. I don't know, man. I don't know. That's my girlfriend. That's my girlfriend. So, okay, now I see. I know you have a girlfriend, bro. Okay. So, girls out there, I'm sorry. I already have a girlfriend, so I hope you guys find a new one. Bro, yo. I'm going back on May. I'm planning to go back on May, but I don't know, 'cause Mark, producer Australia ne'e, nia hakarak ha'u bá Australia, nia hakarak ha'u bá Australia para hanesan, you know, para nia hakarak promote ha'u iha ne'ebá. Like, but tour concert ne'e ka? There's a tour concert, fó koñese ba producer sira-ne'e, and then nia hakarak halo ha'u hanesan, you know, he want me to, like, hanesan, nia dehan, like, ha'u lakohi halo an, ha'u lakohi halo an, but nia ko'alia mai dehan hanesan, se ó fiar ha'u, se ó fiar ha'u, ha'u bele halo ó hetan osan fulan ida husi 5.000 to'o 10.000 fulan ida se ó rona ha'u. Nia Okay. Se ó rona ha'u, nia dehan se ó rona ha'u, ha'u bele halo ó hetan osan to'o 5.000 to'o 10.000 fulan ida. Damn. Se ó rona ha'u, se Like, they trying to help. They trying to help, bro. Se ó rona ha'u. Yeah, the key is just being humble, bro. And then rona ema, rona producer sira, and then labele halo arbiru. Ha'u bolu nia, ha'u bolu nia, nia hola laptop fó ha'u. Ha'u hatete ba nia, ha'u dehan hanesan, ó gasta tiha ona osan mai ha'u. Ha'u hatete nia-boot, ha'u sudah, ha'u la hatene grava, maibé ha'u hakarak aprende, neineik-neineik ha'u bele. Bro, ha'u foin loron primeiru ha'u loke atu tuku rahun tiha laptop ne'e. Hanesan? Tuku rahun. Loron primeiru ha'u loke atu tuku rahun tiha laptop ne'e. Bro, why, bro? Ha'u fiar ka, ha'u buka butaun atu hatama lian ne'e, hatama letra, hatama tiha lian, ha'u tenke mixing fali. Ai, ya. I know, FL Studio is complicated, bro. I'm trying to learn that for, like, a month, but, ah, man, bro. Nia manda vídeo husi YouTube mai kala vídeo 10 ida. Nia dehan ó nonton kedas. Bro, ha'u la loke ida-ne'e, ne'e, I didn't watch nothing. Bro, you have to watch, bro. You must watch, man. Bro, ha'u-nia mehi, ha'u-nia mehi hakarak sa'e ema riku ida sai Timor. Hakarak sai riku, ha'u hakarak hola uma ida ba ha'u-nia inan. Oh, that's my dream. Yeah, that's my dream. Hopefully, bro, you can get that. Ah, deskulpa. Maun sei kiak hela, deskulpa, maun sei kiak hela. Yeah. Maun te'in hela, maun te'in hela, maun te'in hela. But the thing is, the key is just being humble, rona producer sira, labele halo arbiru, then they can actually help you. Right? Yeah. I know about artista boot sira mós ha'u la'ós dala ruma, maybe sira pernah liu tiha ona journey sira ne'ebá, and yeah, sira rona sira-nia producer. I think producer ne'e impact, big impact, has big impact ba iha artista ida. Right? They had, like, sira, they play big money. I don't know, but sira ida be fundok ne'e, sira halimar osan boot, sira halimar osan ki'ik ida. Ne'ebé ha'u, sira mensiona dehan, oh, agora daudaun, ó halo osan iha YouTube, hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u mensiona ha'u-nia osan ba, dehan, oh, ha'u fulan ida ha'u halo hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Sira no, dehan, sira, bro. Sing in English. Sing in English. Ami ajuda. Kanta inglés, ami ajuda. Like, we can help you, like, i agora sira hetan link husi plataforma sira-ne'e, oinsá para atu halo osan husi plataforma Spotify buat sira-ne'e, kira. And then, sira halo osan husi tour. Sira halo osan husi tour, like, halo tour, sekali tour, sira fa'an tiket 30 dolar. And then imajina ema na'in hira mak tama. Imajina to'o ema 300 orang mak tama kali 30 hira. Bro, they make money, bro. Ne'e lokasi ida. Sidade ida. Sidade, sidade, oh, lokasi ida. Sidade, sira biasa, por ezemplu, sira halo Sydney. Sydney, sira halo fatin tolu. Melbourne fatin haat. Darwin fatin hanesan ne'e, hanesan ne'e. Australia, Gold Coast hanesan ne'e. Ó imajina to'o, sidade ida, ema na'in hira mak bá. Fatin ida, ema na'in hira mak bá. Damn. Kali. So it's like in Dili, sira halo iha fatin rua. Iha Togolf, iha, no, no, like, so iha Dili sira halo CCD, sira halo Top Golf, sira halo Tasi Tolu. Tasi Tolu. Bá fali Manatuto sira halo ne'e, ne'e, ne'e. Baucau, ita-nia 13 distritu. Imajina to'o, sira halo osan hira. So you're planning to do this in Timor? Timor araska, man. Timor araska. So, look, agora araska. Araska. I know in Dili can work a bit, but I don't know in distrito, yeah. Oh, Dili agora, I don't know, Dili agora sa, atu halo eventu kayaknya araska. Why? Tanba eventu barak loos. Eventu ki'ik kan tu. But kuandu konsertu ne'e kan la barak to. Eventu mak paling diskoteka mak ki'ik kantu de'it mak ne'e de'it ona. Ita la hatene to. Konsertu balu night market, balu ne'e kan so, fahe tiha ne'e mak. Fahe ema, fahe ema, balu ne'e mak night market, ne'e. Ó kan halo eventu ne'ebé ke úniku mesak. Iha loron ida-ne'e ó mesak de'it. Iha ó-nia konsertu, ó eventu ida. Para ema hotu-hotu ne'e, oi, ema hotu-hotu ne'e fokus ne'e ba ida de'it. That's the event. Yeah, and you have to sort it out the schedule, no? Tenke haree schedule. Yeah. Ba hanesan agora moris hanesan, like, you feel like working as an artist. Hanesan uluk kan ne'e sei halimar hela, like, yeah, halo buat seluk and you do other stuff. And right now, like, you just focusing on music, like, focus, focus, focus on learning how to mixing music and buat sira-ne'ebá and how oinsá mak ó, like, is it hard to be artist? Is it, like, araska duni atu tuir dalan ida-ne'e? Like, ó kan agora fokus, fokus loos ne'e. Buat ne'e mak atu dehan ya, so, even though aban-bainrua ha'u kanta tuir Chris Brown, no ha'u sa'e tiha palku boot, but I'm still me, ha'u nafatin ha'u. Ha'u la'o ain tana, ha'u la'o, pokoknya la'o ain tana nafatin ha'u Dili, ha'u la sibuk ida, maksudnya sa, ó dehan fali agora I'm working like an artist, I'm working as a normal, as a polisi studio, sasán, ha'u bá, sasán studio ne'e, ha'u bá studio sela, ha'u ema de'it, you know, ha'u foti beats YouTube sira-ne'e, foti beats YouTube, ha'u rona, kerek tiha múzika, depois múzika hotu ona, ha'u fó fali ba producer sira, ha'u dehan, ha'u hakarak beat hanesan ne'e, sira bá ko tuir fali, ha'u fó melodia ba, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Prontu ona, bá grava. You know, la susar hanesan. So it's like, yeah, people say if you work, like, if you work, like, depende ba your, tuir ó-nia passion, it's not hard, right? Nia work ema la fasil. Tanba ha'u pernah servisu kalan rua, kalan rua, loron rua, la toba. You know, husi jam 9 kalan, to'o fali jam 9 dadeer. Ha'u mak sala, múzika ha'u mak sala ne'e. Ha'u grava jam 7 kalan, jam 8 kalan, to'o fali jam 9 dadeer. Ne'e, ami rua sa'e loko, turun hanesan ne'e, ami rua sa'e loko, nakdoko hotu, nia mós nakdoko, ha'u mós nakdoko, ami rua nakdoko hotu. Hanesan, to'o jam 9 dadeer, hotu toba tiha, hadeer tiha, deskansa tiha, kalan kontinua fali, kontinua fali to'o loron fali. To'o isin tun aat sa, bro. You know, studio, hanesan studio session ne'e hanesan ne'e. Hanesan working, so, ha'u sente só úniku Timor, ho Timor, Indonesia, I don't know about Inglaterra, tanba Inglaterra, uluk ha'u pernah bá grava, ha'u grava tinan 2021 mak ne'e, 2021 ne'e, 2022. 22, 2022. Ha'u bá grava ne'e, like, sira nunka mais grava kalan. Malaysia nunka mais grava kalan. Sira grava loron, like, start from morning, right? Ne'e ida ó bá selu studio ne'e, mas ida artista sira balu ne'e, balu grava kalan. Tapi se ita, ó hakarak bá grava studio, ó hakarak bá selu studio ne'e, nunka mais kalan, loron. Yeah, 'cause they don't wanna work double work. Itu rasik ó bá selu studio kalan. Ó bá grava kalan. But yeah, bro, how you feel ó-nia som tama tiha ona iha, like, plataforma internasionál barak, like, how you feel? Like a dream come true. To be honest, ne'e hanesan múzika ne'e DJ Noise nian. But, like, ha'u haree ba naran, naran, naran. Ha'u haree ba naran. Yeah, like it's a Crimson Day. Arts New Zealand. It's like, damn, bro. You must be happy, man. To be honest, I just wanna say thank you to everyone, man. Ohin loron A2L mós halo tinan hitu. Ha'u la haluha tiha ne'e, ha'u haluha tiha ohin loron ne'e. Ha'u haree fali Gerson post fali, tag fali ha'u, Joel tau fali, ha'u hanesan tinan hitu tanba ohin 25 de março kan? Março, yeah. Ami-nia de março. A2L harii. So, A2L halo tinan hitu, múzika barak mak pending hela, múzika ida kona-ba, múzika hanesan bulak nia animál nian, mane animál nian, ya. Like, what do you mean? Kontrola. Múzika kona-ba, Ema sira ne'ebé ba servisu rai-li'ur ne'e iha. Múzika kona-ba moris, múzika barak ko'alia kona-ba belun, múzika ne'ebé barak ami sei budu hela. Tanba hakarak haree tempu ne'ebé ke pas, hotu-hotu livre para ó bá grava ne'e, grava di'ak, shooting mós shooting di'ak. Di'ak, ke lalika kona komplikadu liu tempu sira-ne'e, atividade sira-ne'e. But one thing that ó tenke hatene, one thing that ó tenke hatene, wainhira ha'u mak bá duni rai-li'ur, ha'u lori ha'u-nia maun-alin sira. I never forget where I come from. Ha'u nunka mais haluha dehan ha'u mai husi ne'ebé. I bring my friend. Like, sira like A2L member. I will bring them. Bro, but some of them kan sira eskola, work and Yeah, but maybe finish soon kan. No, working ne'e la presiza ó tenke bá Australia, you know. Yeah, yeah, yeah. Bele kanta, record, as long as sira-nia naran, their name, people need to know them. Okay, I know, I know, I know. Okay, bro, okay, bro, okay, bro. Yeah. So, like, ó planu loos A2L music ne'e tenke ser lori. Ne'e mak ohin ó dehan ne'e, bro. Like, A2L music ó hakarak lori ba international ne'e, right? Damn, bro. La fasil. You know, 'cause ha'u haree ba ha'u-nia kolega sira, sira iha potential, you know. Dubi bele kanta portugés, bele kanta inglés. Dubi hanesan ema lyrical. Like, yeah, hanesan ko'alia kompa, ha'u, Dubi liu ha'u dook. Dubi liu ha'u dook. Oke, Dubi hanesan tempu uitoan. Se ha'u hakarak kompara Dubi ho ha'u, Dubi liu ha'u dook. Nia koñesimentu kona-ba múzika liu ha'u dook. Gerson rima. Gerson bele kanta inglés as well. And then, buat hotu di'ak, só presiza tempu, tempu ne'ebé pas. Ha'u inglés ladún di'ak. Mas ha'u-nia passion, ha'u-nia, I don't know. Ha'u-nia spirit to work, hanesan, ya. Strength ne'e seluk, ha'u-nia strength ne'e seluk. So, ida-idak ninia strength, hanesan kekuatan rasik. Yeah, yeah, yeah. Hanesan spirit rasik nian. Weakness English, weakness rapping. I can't rap, man. Ha'u rap ho melody, rap ho melody, hanesan dia melody rap, hanesan. But rap ida hanesan, wow. Ha'u-nia lian lotuk liu. Yeah, bro. Damn, man. Wait, hold up. Ba imi sira ne'ebé mak hakarak perguntas? Husu de'it, husu de'it. No, damn shit. Wait, let me check this out real quick. Oh, still recording. Nusa mak ema take down ó ne'e, bro. Wait, where is that? Ko nusa mak ema take down ó, bro. Bro, that's kind of like, okay, let me ask you this. Ha'u haluha tiha atu ask it ne'e. So, it's complicated, ema take down because I was do reacting ba iha video rua, and video ida husi Gamper, I don't, Gamper Mantutu nian. And sira foin mai start a rap song. And ida tan mak husi labarik ida ne'ebé hela Delta sira, anu ne'e, Canossa sira, labarik sira idade sira agora ne'e. SMA kelas 3 sira, Canossa sira. So, and then when I react, ha'u react ba buat ne'ebá, and ema balu, rapper balu dehan fali dehan ha'u halo komparasaun, and ha'u halo fali, ha'u fahe fali rap Timor, which is, I think that's kind of funny, bro. And then sira take down, sira rasik mak take down. What do you mean take down? Like, sira report ó-nia video ka? Sira take down it, bro. Sira, like, sira report ha'u-nia video iha YouTube, just ne'e. But the thing is, I'm just trying to help them. Like, sira even text me, and then sira maun-alin ajuda lai react ami-nia video, and then when I react hotu tiha, sira la gosta fali dehan ha'u react fali video rua at the same time. And then ha'u just like, ha'u tanba ha'u tempu lai, ha'u tempu horisehik, horibainrua, ha'u tempu lai tan full loos, and then I just like, okay, let's just put them together. And then sira lakohi, sira la simu, sira take down fali, I don't know. Okay, so if you wanna take down, just take down, bro. I don't care, bro. The thing is, I'm just trying to help you. Yeah, I guess people don't accept your help, bro. But to be honest, tuir ha'u-nia hanoin, tuir ha'u-nia hanoin, tuir ha'u sira bele take down ó-nia video, bro. Tanba ó ne'e hanesan YouTuber ida, you are a YouTuber, man. YouTuber nia servisu mak reaction. You do reaction, you do whatever you wanna do, 'cause you are a YouTuber. I know, I know, but you can You know, I don't know, but labarik sira mós foin mak tama koñese YouTube, and labarik sira mós foin mak koñese buat sira-ne'e, and I don't know. Maybe one day sira sei aprende. One day sira sei aprende. 'Cause bro, to be honest, man, I have like big impact ba iha reaction ema ida nia music. Like ha'u reaction sira music ne'e, sira hetan, sira iha 5.000 views, and then after ha'u react sira sa'e ba 12.000 views. 13, agora hira tan mak ne'e kan. That's a big man talking, man. I know, right? The thing is, rapper balu sunu fali sira, you know? You know, rapper balu sunu fali sira. Bro, tuir ha'u komprende buat ne'e hanesan take down video. Hanesan ha'u-nia, ami-nia YouTube channel mós ema take down dala barak, mas take down ne'e iha parte kecuali hanesan copyright. Kecuali hanesan upload sala ema nia servisu, they can take down the video. Tanba iha ne'ebá ne'e, ha'u uza YouTube, so I know. So, bainhira ema upload reaction, ou ema upload ema nia vlog ruma mak uza nia múzika, nia be ne'e tama, nia notification tama, oh, ema ne'e uza nia video, nia múzika, ema ne'e uza ne'e, tama. So, ne'e depende fali ba ó, ó hakarak report ka lae, copyright ka lae, but for me, ne'e la halo be, kona reaction ne'e la halo impaktu ba ha'u-nia YouTube channel ka, tanba nia reaction ne'e ko'alia, ne'e ba nia views ba ninian. But ha'u, nia la pengaruh di ha'u-nia views, ha'u-nia penonton sira ida. Tanba ha'u-nia official music video, ninia reaction de'it. Reaction, so, yeah. Ema ne'ebé hakarak rona ha'u-nia múzika, ema mai ha'u, ema ne'ebé hakarak nonton reaction, ema bá nia. So, you know? But the thing is, sira, bro, hela, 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 hela. Oh, shit, bro. Studio klotan. Ne'e mak, buat ne'e di'ak hela, bro. Crimson, buat ne'e di'ak hela. I don't know why they take down, but yeah, I guess they just, sira foin mak tama iha indústria ne'e, and sira la hatene. And balu dehan fali dehan, balu text mai ha'u and sira, "Hey bro, that's complicated, man." I guess like they just, sira foin mak tama iha indústria buat sira-ne'e ne'e. Ita atu esplika hanesan sira la komprende sá. Bro, let me tell you, ya. Uluk pernah problema boot, ya, be mana ya, ha'u hanoin kona. Iha ema ida ko'alia dehan hanesan ne'e. Sé mak ko'alia, ha'u la hatene sé mak pernah ko'alia dehan hanesan ne'e. Bro, artista nunka mais atu problema ho média. Tanba média mak halo artista sai boot. Yeah, of course, bro. Of course, bro. So, you can never, ha'u nunka mais atu halo problema ho ema média. Tanba média ne'e mak halo naran ema. So it's like, hanesan ó, bro, hanesan ó kan ó hatene buat sira-ne'e. Yeah. Ha'u apresia loos, bro, tanba sira. Every time ha'u-nia múzika sai ó reaction. Ha'u share, ha'u mós, loos, ha'u share video tu ba. Ha'u share, funan ó reaction tu de'it ona, ó kalau share ba DJ Noise, ha'u share ba DJ Noise, ha'u share ba Mar, ha'u share ba nia manager, ha'u share ba sira. Sira nonton, sira nonton. Sira hanesan ó buta mana hanesan Timor, ha'u dehan nia mak Timor YouTuber hanesan ne'e. Ha'u sei ko'alia sira, ha'u sei ko'alia nia, se karik Shout out, man. Shout out, man. Shout out, man. Shout out, man. Okay. Ita podcast hamutuk, ha'u ko'alia ho DJ Noise, ha'u dehan DJ Noise, ha'u-nia YouTubers Timor hakarak entrevista ó. Nanti ó prepara tiha matéria, prepara tiha perguntas ruma. Yeah, sure, bro. Sure, bro. I can do it on buat ida be, natoon COVID ita halo buat ne'e, buat ne'e sira mak ne'e karik ida live ida iha COVID, Zoom, Zoom call. Yeah, Zoom. Ya, halo Zoom, and then haruka nia foti matéria. Yeah, sure, bro. It's about his life, his work, and then his, yeah. Yeah. Easy, bro. That's a link. Yeah. Ó hakarak Totong mós bele, ó hakarak Totong Karibu, haruka Totong Karibu tama ó-nia podcast. Yo, okay, I'll do it. Text ba, bro. Just text ba, text ba, and then just text mai ha'u. Hanesan ne'e. So it's like, Albe, ema, Albe, ó la simu ema nia komentáriu karik. Like, komentáriu, what komentáriu? So it's like, ema, Crimson. Tim Albe agora famozu. I don't know, bro. I don't know. Like, husi Saina, Saina dehan Albe ó la simu ema nia komentáriu karik, like what komentáriu? But you're gonna be the first Timorese YouTuber ne'ebé reach 100 subscribers. I know. Hopefully, bro. Hopefully, bro. Hopefully, hopefully, bro. Yo, bro, subscriber ne'e aumenta, nia la minus ida, bro. So, nia sa'e terus, sa'e terus. I know. I know. I know, bro. Plakia ne'e mai, plakia ne'e mai. As Team Albe, the first YouTuber, the first Timorese YouTuber that reached 100K. Yeah. Olha, lae, di'ak hanesan ne'e. Lae, ne'e maun Dias sira foin hatene YouTube ne'e, ita mak tenke komprende, sai artis mós la hatene, estuda heran. Ne'e husi António ida 05 Smodeus. Ah, no, okay, ya. Ami foin tama indústria ga Albe. Wait, let me check sira-nia foin. Sira foin mak harii iha tinan ida-ne'e. Yeah, maybe sira new. Sira new iha indústria ne'e, maybe. I know we can say music, Timor indústria ka lae? Crimson. Indústria seidauk iha. Seidauk iha to? Timor seidauk iha indústria. Sira foin mak tama mai. Kayaknya loos foin hahú, loos foin tama, foin hahú sih. Foin hahú, ya, foin hahú. But maybe imi foin hahú iha YouTube. But ne'e la hanesan la pengaruh husi sé mak kanta uluk, sé mak kanta ikus. Ne'e la, mai ha'u la pengaruh ida, ha'u la sibuk liu. Yeah, yeah, yeah. Oh, sira imi ne'e by YouTube karik, maybe. Ami foin tama iha YouTube ga Albe. Of course, imi foin tama iha YouTube, bro. Imi foin halo imi-nia YouTube channel ne'e. Hanesan Crimson karik nia foin mak, oh, foin mak tama iha hanesan ne'e to, ida ohin ó dehan ne'e, bro. Plataforma internasionál, I don't know, like New Zealand nian ne'e. New Zealand chart, yeah. Ya, ó foin mak tama ida ne'ebá to? Yeah. Okay, yeah, so same thing. Depois, ema dehan tan public figure tenke prontu simu haters and lovers. Of course, bro. Even ha'u, even Crimson, even Live, if Quattro, sira mós iha haters, bro. And rapper sé mak temi take down ne'e, temi naran ka Albe, ha'u mós iha rapper favoritu. Bro, I don't know, rapper sira temi take down ne'e sira, I don't know, sé mak temi take down, but ne'e sira ninia YouTube mak take down ne'e labele ko'alia. Antonio 5 ne'e ga, ami koñese YouTube ga, bro. Bro, ema, like, people are watching, like, a lot, bro. Broski. Debate, diskusaun. Albe hein tan ema take down tan ga, bro. Okay, I don't know, maybe sira atu take down tan vídeo sira, I don't know. Brother Crimson, keep going. Bro, ida foin ida buat tet mau di sini, oh, ema take down tan iha YouTube channel. As long as ó delete the video ida ema take down ne'e, ó-nia account aman, back to normal be. I know, yeah, it's back to normal. Don't worry, bro. Yeah, I know. Hanesan ne'e muku ga, bro, hateke. Nah, bro, just don't, imi labele trata malu fali ne'e. Are you guys speaking Indonesian too? Hi, bro. Ask, I wanna ask, ha'u hakarak husu lai. You know, ema barak mak temi dehan Timor ne'e amuku, amuku. You know? Amuku ne'e foti husi liafuan ne'ebé mak dehan amuku, eh? I don't know. Ha'u konfuzaun loos, bro. Amuku. Yeah, liafuan just like liafuan ema inventa de'it ya, maybe amuku, amuku. Yeah, but amuku ne'e ha'u pernah haree livru ida hakerek amuku ne'e nia meaning ne'e buang. Yeah, it's in, like, I don't know. Amuku nia meaning ne'e, I don't know, bro. Ha'u la hatene. Sira mak julga ita ona. Ora, sira mak julga ita ona. No, the thing is, I speak with, about problema ida ha'u-nian, I speak with 509, Vlad, and Vlad was like, damn, bro, Vlad hanesan, ha'u speak, ha'u ko'alia ho Vlad, ha'u ko'alia ho Afunu, ha'u ko'alia ho KZ, iha ne'ebá, and sira dehan, nah, they should have done that, bro. Sira loloos labele halo hanesan ne'e, tanba in order, iha parte ida ha'u help sira ba iha reaching a lot of subscriber and also hanesan ne'e? Ita ko'alia klaru, ita ko'alia klaru sira bele halo hanesan ne'e, ne'e unprofessional, sira la profisionál ida. Servisu hanesan, ó servisu ema, ó servisu ema, ó haruka tiha ema, hanesan, por ezemplu, ó haruka dehan, oh, ami hakarak ó pinta lai ami-nia kuartu. Ó pinta tiha ami-nia kuartu to'o ida, hasai fali hakarak fali kór ida uluk ne'e. Ne'e ó la bulak. Yeah. Ne'e unprofessional, bro. Ne'e mak ha'u dehan ne'e, ha'u dehan ne'e, maybe sira foin mak tama iha indústria ida-ne'e, I don't know, sira seidauk, ita mak komprende tiha ona. Team Albe mak tenke pasiénsia, you need to, ó-nia fuan mak tenke boot, ó-nia fuan Yeah, I know, and yeah, and sira dehan kan, momentu sira kan dehan be, ha'u halo komparasaun entre rapper Dili ho rapper husi Manatuto, and I don't know, ida-ne'e komparasaun ka la iha. I don't know, is it like, I don't know, Timor ne'e hanesan Amerika ka? It's like, iha Manatuto Biggie, iha Dili like Tupac or what? Biasa, biasa. It's like Amaku ne'e dehan ema Timor biasa. Biasa UK ita la'o iha dalan ita hetan balun timoroan ruma sira sempre dehan ne'ebá Amuku. Wait, which one? Which one? Lae, lae, ne'e normal. Hold up, hold up. Ah, okay, okay, okay. Team Albe halo reaction ne'e ami foin hatene sira. I don't know, like some people, like, tell truth. Also, like, back to, like, ha'u-nia be ne'e. Ha'u ko'alia ho KZ, ha'u ko'alia ho Afunu sira, sira dehan, bro, it's normal, bro, it's normal se kuandu ó hakarak reaction, ó tau hamutuk tiha vídeo lima, neen, hitu, ualu, and ó fó ó-nia opiniaun, just like, that's normal. Ó kuandu rap, ó labele fali, ema kuandu ko'alia dehan, oh, ó-nia som ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, ó-nia som, ó la'ós de'it rap, mas ó kuandu artista, and ema ko'alia hanesan husu ba ó, Crimson, ema, ha'u rona ó-nia múzika dehan, bro, Crimson, ó-nia múzika gaya, mas ó sei falta ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Se kuandu ó profesionál, ó simu, and then se kuandu ó la profesionál, and ó like, okay, let's just take down the video and then just do, sa la simu fali ema nia krítika, anu, ó hanesan, like, tuir ó-nia hanoin hanesan, bro. Ema ha'u dehan ne'e unprofessional, hanesan la profesionál, la profesionál. Ó kuandu hakarak dehan foti ó-nia an tama nia área ida-ne'e, área artista, hanesan artista, ó servisu mak ne'e ona. Iya, iya, ema ne'ebé. Ema atu gosta. Ema atu gosta, ema la gosta ó-nia som. Ema hatete, bro, like, mai ha'u-nia hanesan, ha'u-nia vídeo hanesan ema la gosta, ha'u prefere ema hatete ha'u para ha'u muda, ha'u hadi'a, bro. Right? So it's like, same thing to music, same thing to hanesan, ó halo music ida, ha'u dehan hanesan, oh, music ne'e hanesan ladún di'ak iha parte ne'e, iha parte ne'e. Bro, just accept it, bro. Di'ak liu hanesan, ó labele foti ba ninia parte negativu, foti ba parte pozitivu de'it. Ó foti hanesan, okay, fine. Se karik hanesan ha'u-nia liafuan mak la di'ak, ha'u reaction ladún di'ak, okay, fine. But next time hanesan ne'e, next time, ó reaction tuir baibain, só lalika simu de'it, yang penting mana, ema ne'ebé mak haruka ó reaction di'ak liu kan. Ó reaction tuir baibain, mak hakarak reaction, ó hakarak reaction tuir baibain. Yeah, yeah. Ne'e mak ha'u reaction de'it OZ sira, ha'u reaction de'it, like Onion and ema be sira hanesan boot-boot sira, so sira dehan hanesan ne'e, ida 05, Asmodeus. Albe, ó la rapper ne'ebé keta fó poin ba vídeo rua ne'e, oke? Bre, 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 bre. Vídeo saida, ha'u la komprende vídeo saida mak maksud. Ah, iya, I don't know, sira-nia Albe nusá mak haraik an ba Katong ne'e. Ha'u haraik an ba Katong, I'm just like, bro, as a friend ne'e, you should, like, call me, ha'u-nia problema ne'ebé, you can just, like, just take down the video kan, ha'u sente hanesan hanesan karik, bro, ita friend, ita kolega hela mak ó just, like, la respect hanesan ne'e, like, lose respect, I don't know. You should have called me and then ita ko'alia de'it. Albe, ó mós tama iha indústria ne'e, so you need to understand, bro. You need to understand, you know what I mean? You know, I know, bro. I know, yeah. Timor is too small. Timor is too small. Everyone know each other. So, when you just focus on your work. Yeah, bro. Sira mau, ita sira, oh, you're gonna reach 100K subscriber on YouTube. Bro, hold up. You're in the top. Bro, hold up. In the top, man. Yeah, I know, I know, bro. Wait, hold up. There's people ask, Albe Crimson. Hold up, hold up. Albe Crimson, rapper iha Dili laran, imi rua gosta liu mak sé, solo, group or label? Oh, look, bro. Ora, ora. Hanesan dehan artista ou hanesan all YouTuber iha Timor, hanesan content creator iha Timor, the first one that reach 100K mak Covid-16, the second one, you. Yeah, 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 bro. And the third one is gonna be who? It was the A2L, but A2L stuck hela 94. A2L stuck hela. It's gonna be you. And kuandu YouTuber, you're the first. You're gonna be the first YouTuber that reach 100K. make history, man. I know, right? And that guy is always telling, ko'alia telefone haraik an ba Katong. Okay, ha'u memang ko'alia duni, ha'u ko'alia telefone Katong ada. Bro, why you take down the video, bro? Just like, why, bro? Why? Just like, you can just call me directly and we can have a sit down together and then talk about this. No, I'm confusing, man. Agora, ó dehan Katong take down your video, but video ne'e sé nian, ó dehan ó react ema mak labarik sira dehan. I don't know, maybe like ida Katong nian ne'e, Katong nia video ida ha'u reaction tinan kotuk ida influencer ne'e nia take down. I don't know. Maybe nia feel hotu, maybe nia feel hotu dehan ha'u haketak rapper Timor, I don't know. Ha'u haketak fali dehan rap Dili ho rap Manatuto. Just by the reaction, I don't know. Bro, which is, I'm telling this to 509, I'm telling, ha'u ko'alia ida-ne'e ba 509, ha'u ko'alia ida-ne'e ba KZ, Afunu sira, sira dehan, bro, that's like funny as fuck, bro, that's funny. Sira la haree dehan ha'u halo diskriminasaun, ha'u halo, kecuali hanesan ha'u dehan hanesan ha'u reaction music, ha'u dehan, oh, Manatuto la gaya, oh, Dili la gaya, ne'e ha'u sala. But the thing is, yeah, music ne'e ha'u enjoy hotu, bro. Right? Ha'u enjoy and then ha'u fó dehan, bro, ha'u fó Manatuto like 9 out of 10 and Dili 10 out of 10, like based on sira-nia punchline, based on sira-nia, se ha'u rona dehan gaya duni mak ha'u-nia tilun. Ha'u fó ha'u-nia valór tuir ha'u-nia tilun. Like ema hotu-hotu iha sira-nia right atu fó valór ba iha ó-nia music, ó-nia song. Loos lae? Loos, loos. Yeah. Right. So it's like on ha'u kriasaun, ó bele dehan Albe ó-nia song, ó sei falta menus ne'e, sei falta hanesan ne'e, hanesan ne'e. Right? Crimson. Ora hele, ora bainhira ó video ne'e, ha'u nunka mais nonton, derrepente ha'u ró tau story naruk, ha'u ró tau. What happened, bro? And then ha'u ró live tau story naruk, ha'u langsung mensajen ba live, harus ne'e, kalma tiu, ne'e kalma tiu, gosta lo rap. No, live iha problema seluk ida, live iha problema seluk fali ho rapper seluk fali, I don't know. And ida ha'u-nian ne'e paling tama ho labarik Manatuto sira-ne'e, ho Katong. Live take ó nia story. Yeah, live take ha'u ida halo reaction ne'e, ida halo reaction ne'e. Ne'e memang live take duni ha'u. Ba ida depois ne'e live fó fali problema fali ho labarik rapper ida fali hanesan mak ne'e kan, no, whatever. And ha'u telefone ko'alia duni ho live. Ne'e mós rame. Rame, rame, rame. Yeah, bro, ne'e rame, like, tanba video ida sai iha fulan kotuk, depois react hamutuk fali ho video foin sai ne'e ga, bro. I mean, like, how can react video husi tinan 50 liu kotuk ba, and ha'u bele tau fali ho video agora? It's up to me, bro. I'm doing reaction, bro. Ó la iha direitu atu, loos lae, Crimson. Like, ó la iha direitu atu dehan, oh, reaction song ida-ne'e de'it, song ida-ne'e de'it, bro. I'm the reactor. Ha'u bele halo reaction. Ha'u bele mix tiha fali music, ho react fali ho video komik and whatever I wanna do, bro. Yeah, to be honest, as a YouTube content creator, man, you free, bro. Hanesan ne'e ó-nia YouTube channel, ó-nia obra, ha'u hakarak reaction, ha'u hakarak. Hanesan uluk ó pernah halo TikTok. Indonézia sira-ne'e ó reaction, ema la manda ó, ó hakarak reaction, ó hakarak hatún, ó hakarak ne'e normál. Yeah. Tanba ne'e ha'u-nia YouTube channel. Yeah. Ita Timor ne'e demokrasia ne'e. Ha'u bele fó ha'u-nia opiniaun. Yeah, of course. Se kuandu ó tau ó-nia music ba iha públiku, then ó tenke simu accept the reality, bro. Ema atu reaction hanesan ó, like, the truth mak ne'e, bro. Agora, se mak tau story mana, agora ó tau dehan, Albe atu na'ok views husi ami ke. Agora Albe on another level. Albe tensaun sama. Albe, kalma, bro, kalma, kalma, kalma. Bro, to'o parte ida-ne'e, bro, ha'u hanesan hakarak, ha'u dehan, bro, ha'u la hatene, bro, to'o parte ida-ne'e ha'u hanesan, like, ha'u lose tiha ha'u-nia mind, ha'u dehan, bro, I'm trying to help you, bro. I'm trying to, ha'u la'ós dehan atu gaña views husi imi, maibé hanesan, ha'u hakarak atu ema koñese imi, mak ne'e de'it, like, I just wanna push you up, bro. I just wanna push you up. But sira dehan fali buka views, ana, oke, se sira dehan sama husi sekitar sira mak. Agora, por ezemplu, buat ida halo ne'e di'ak. Why ha'u dehan di'ak? Like, ne'e kapás, tanba saida? Tanba, ore. por ezemplu, hanesan ema ne'ebé balu servisu la atividade barak, la hanesan, la cek hanesan nia rapper favoritu nia múzika foun sai. Yeah. Yeah. Ne'e mak ha'u dehan ne'e, ne'e mak ha'u dehan ne'e. Crimson, ne'e mak ha'u dehan ne'e. Ida be sira-nia music sai, ha'u seidauk react, ema nonton sei uitoan loos. And wainhira ha'u react tiha, bro, ema nonton nakonu loos, ema nonton sira-nia song, iha sira-nia YouTube nakonu. 'Cause a lot of ema barak mensajen ha'u, ema dehan, ami hatene ema barak ninia music husi ó, Albert, thank you tanba ó halo reaction, and foin daudauk sira take down video ne'e mós, ema sira chat mai ha'u dehan, husi ba maun Albert, sira mós ami koñese liuhusi ó, and sorte ó reaction nia music mak ami bá vizita sira-nia page, mak ami nonton fali sira-nia video. So ha'u dehan, okay, se sira kaer take down, take down ba. Ha'u halo tiha ona buat di'ak ba sira maski sira la hanesan. Right? Okay. Foti pozitivu de'it, foti pozitivu de'it. Ita timoroan, timoroan suporta malu. Yeah, I just wanna support them, bro. He say, ha'u, Osmo, 05 Osmo Deus. Ha'u take down mós ha'u-nia direitu to. Ó-nia direitu, bro. Like ó-nia direitu, 100% ó-nia direitu. Ó hakarak take down or, but the thing is, se ó take down, ó la professional, bro. Tanba ó hakarak sai song, ó hakarak sai singer hanesan Crimson, ó tenke ser simu, ó mós tenke ser simu be krítika, ó mós tenke ser loke ó-nia an atu aprende, bro. Right, Crimson? Tuir ó-nia hanesan? Sé mak komen ida-ne'e, Saina Balatif ne'e. Ida natoon, ó ko'alia kona feto ne'e mós, mana ida fali defende tiha nia, ah? Tanba nia feto ne'e mak ó take down, maibé ha'u asumsi de'it, la verifika ida-ne'e. Ah, no, ne'e ha'u la hatene. Osmo Deus, ami-nia múzika ne'e mós, bro, la'ós dehan hein ó atu react. Ah, if, shit, bro, ha'u atu ko'alia hanesan karik, bro, bro, and like, okay, ó la dehan ha'u atu react, but I just wanna try to help you, bro. Yeah. Ha'u hakarak react para atu ema koñese imi barak liu, tanba imi mós foin tama iha YouTube. So, ha'u hanesan maun iha YouTube, ha'u hakarak ajuda imi, mane de'it. Se, bro. Okay. Crimson bonita loos. Ai, woi, bonitu loos, bonita fodas. Ó-nia Crimson fuuk naruk tiha ona. Bro, all I wanna say is, like, ida-idak imi-nia hanoin ne'ebé, ba ha'u, ha'u. Ema kaer react ha'u-nia video, react de'it, ema kaer trata, trata de'it. I don't care, man. Yeah, man. Yeah, man. That's consequence of ó hakarak upload ó-nia múzika ba públiku, that's the consequence. Ne'e mak ha'u dehan ne'e, bro. Oh. React, react, ó kaer react, react. Nonton, nonton, nonton. Ó kaer rona, rona, ó kaer rona. Urusan, yeah. 05, urusan. Uku Vibes. Lori Albe mak ami koñese imi, bro. Okay, yes. Anu ku lori sani telefone katak ha'u la pusing. Ha'u la pusing. Pusing. That, bro, you know what? I wanna podcast Anuku Lorosa'e, bro. Anuku Lorosa'e, ha'u hakarak podcast Anuku Lorosa'e. When do you want it? I don't know, like this week or se kuandu ó link iha, bro, just link me ho nia and ha'u hakarak podcast nia, bro. Pertama, ne'e, nia mensajen dehan, bro, bro, mai halo múzika hamutuk, oke, oke, oke. Bro, bro, bro. Kontak nia, bro, kontak nia, bro. Ha'u mensajen nia, ha'u mensajen nia, ha'u haruka nia, no, seidauk mensajen nia. Ha'u haruka nia. Yeah, bro, please, man. I just wanna, bro. He's like, bro, nia gaya, and then ha'u gosta tanba nia, the way nia kanta ne'e hanesan karik, hanesan baruk-teen, ninia vibes hanesan. Lian hanesan lian baruk-teen, maibé, oh, that guy. Ema chill demais. Ema, yeah, mensajen nia dehan ne'e. Ya, lil bro. Ó mai de'it, nia ko'alia nia Tetun, oi, nia ko'alia nia Tetun, kayak, se ó manda, se ó screen record, manda, nia ko'alia gaya demais. Ema di'ak, ema hanesan, ne'e loos. Nia podcast ne'e, ema matenek, ema be, rapper mós rapper ema matenek, you know, rapper ema hanesan, hatene ko'alia. I know, I know. Ha'u hakarak loos podcast ho nia, bro, like, his song is nice, bro. Osmo Deus, Uku Vibes, ami mós la presiza imi atu koñese ami ida. Ami ne'e ema koñese nanis tiha ona. Oi, oi, oi. Bro, ó halo fali, sé mak ne'e, sé mak text ne'e, Osmo Deus, ó halo fali Crimson hakilar ita ne'e. Bahaya, bahaya. Oke tá, oke tá, bene ne'e, ema ida-idak nia opiniaun. Yeah. Oh. Yeah, and yeah. Oh, yeah. Duet sama Young Lex dong. Bro, bro, let me tell you. Bro, Young Lex, bro, Young Lex, bro, Young Lex, bro. Bro, Lex, ó hatene, ó ne'e Young Lex, Young Lex nia nomor WhatsApp iha ha'u iha, bro. Young Lex nia nomor WhatsApp iha ha'u iha. Young Lex nia nomor WhatsApp iha ha'u iha. Atu kanta ho nia, nia husu hira, atu featuring ho nia, nia husu hira, 50 juta. Bro, bro, 50 juta, fodas. La, mak la liu. Ya, ha'u bira ó meu dehan Young Lex be, oh, Young Lex pernah be. Young Lex mak text ó dong, anu. Young Lex text ha'u, Young Lex follow ha'u iha Instagram, Young Lex follow ha'u Instagram, nia alin rapper hotu, nia alin hakarak kanta ho ha'u lakohi ida, tanba nia alin nia múzika la gosta sa, you know, sa. La hanu kolos hanu kor sa. And then Young Lex ne'e, agora nia merkadu monu loos. Iya, nia monu loos, Young Lex monu, bro, Young Lex monu. Ita kompara Young Lex ho Toton Karibo sira, Toton Karibo sira tiru kuak do. Young Lex ninia sai ne'e iha 2015, 16, 17, ya, and then mai ne'e nia komesa monu ona. Atu kanta ho nia, nia husu hira, husu be 50 juta, lagu rua 70, lagu tolu 100 juta. Sekali 100 juta la. 10.000 dolar ne'e, bro. No, Emilex, se ó kanta, se dehan ó kanta ho Young Lex, ho Toton Karibo, ha'u di'ak liu ó kanta ho Toton Karibo di'ak liu. Ne'e lae, bro. Toton Karibo nia masa agora barak sira. Toton Karibo sira-nia agora masa agora komesa sa'e, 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 sa'e. Yeah. Toton Karibo sira Amérika la kotuk, maksudnya sira suporta Toton Karibo, Kenyan Brown sira. Yeah. Ne'e ona. Depois, ha'u koko atu servisu hamutuk ho UK nian balu. Ne'ebé mak ha'u link ya. Buat ida followers barak ne'e, ne'e di'ak mane. Easy ó atu reach. Ó atu reach. Ha'u husu ba hanesan musician sira hotu, musisi sira Timor. Imi-nia produtu ida imi atu fa'an ne'e mak imi-nia Instagram, imi-nia pájina Facebook. Ne'ebé upload, imi tenke badian upload imi-nia content sira-ne'e, imi-nia pájina, upload imi-nia music video, imi-nia feed, imi-nia YouTube sira-ne'e, monta link sira-ne'e ba, upload ne'e ba, para hanesan ema bele koñese, ema bele, oh, ema hanesan ne'e profisionál, ema hanesan profisionál, ema haree ó-nia account ne'e, ema klik tama ó-nia account ne'e, ema, oi, ne'e profisionál, artista profisionál. Ida ó la tau buat ida, ó post foto de'it, ó-nia YouTube ema la hatene ó, ema tama ó-nia Instagram ema la hatene ó ne'e kantadór. Bro, ne'e ema balu ema hakarak hanesan ne'e duni, balu hanesan ne'e, oh, ami hakarak kanta for fun de'it. Ne'e, it's okay. Ne'e, but ida ó hakarak dehan, ó hakarak dehan hanesan, ó hakarak ida, ema, oh, ema hatene ó-nia múzika, it's not easy, bro. Sacrifice. Yeah, you sacrifice a lot of things, bro. Me too. I sacrifice a lot of things to my YouTube, bro. Damn. Ha'u haree sira narsate ona. Ne'ebé iya, and kona-ba problema ne'e, hanesan karik. Yeah, I just, ha'u só hakarak de'it lalika hatún malu, yeah, and then we just like, lalika se kuandu hanesan ema ida halo reaction ba iha music rua tolu, imi lalika sente imi-nia an dehan ema ne'e hatún fali imi ka hanesan ne'ebá ka, like, that's a part of your career, bro. So just enjoy it, bro. Lagu, sudah. Lagu ida fundok, ida tahu story Ganter 05. Bro, sira-nia lagu kapás. Bro, actually, bro, ha'u bá ko'alia ho be, Afunu mós gosta, ha'u mós gosta. Oh, na, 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 Taruto, na, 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 Yeah. Oh, Nato. Sounds good. Ha'u gosta tama, tako kru tama ne'e, tama. Ante rawa na, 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 te, na, na, to. Ne'ebé ó lalika mai ibun-ibun tan. Tanba ó-nia ibun iis hela mina. Yeah, bro. Ne'e, sira-nia punchline, ha'u Afunu rona, ha'u Afunu KG rona, and sira-nia be ne'e, sira-nia be, sira-nia video, concept video mós gaya, bro. Tama Instagram, ora ha'u share, buta mak ida AMK uncle ne'e. Ha'u haree Tozi 4 tau post, ha'u haree, ha'u tama, ha'u klik YouTube, ha'u klik YouTube, ha'u nonton. Buta mak ne'e, ha'u nunka haree nia, ha'u nunka koñese nia, ha'u la hatene buta mak ne'e sé, but ha'u loke nia be YouTube ne'e, nia pas, ha'u foti nia verse de'it, ha'u foti nia verse, nia kanta, nia lian han hanesan só nia múzika ida-ne'e, like, nia kór mak ne'e duni. Bro, ha'u rona, hanesan ha'u semo ne'e, ha'u sente hanesan ha'u semo tiha, ha'u semo tiha, ha'u fulan beik. What song? Ha'u edit vídeo. You know, ha'u agora kontente, ha'u kontente, ha'u sira. Timor agora artista barak, ha'u kontente. Salute ba ema sira ne'ebé mak hanesan star desde dulu kedas ona. Ne'ebé mak hanesan be, ne'e hakarak nafatin halo múzika ne'e ha'u kontente, bro. Ai, artista foun sira ne'ebé mak mai, ne'ebé mak hakarak aprende ne'e, hakarak halo nafatin tan ne'e di'ak liután. Tanba semakin barak, semakin di'ak liután, you know. Yeah, yeah. Me too. And sira ne'ebé foin-sa'e ne'e, sira mete ho passion duni, and that was nice. That's nice, man. That's nice. Haree, haree, apa no, haree, haree, Lospalos, Ainaro, Ermera. Ermera. Yeah. Ora mak, you know, distritu barak mak agora komesa hanesan. Baucau mós karik nia hakarak, apa no, haree, mana, like. Baucau seidauk iha, na, anu, ha'u lun tiha ona karik. No, ha'u gosta se kuandu sira hanesan di husi distritu ida-ida, ida-ida, ida-ida fó sai sira-nia talentu, and that's nice, man. Feat ho Justy Crimson. Justy mensajen hela, Justy dehan bainhira mak ó mai Jogja. Justy ha'u, Justy ema di'ak, ema Justy dehan, mak atu halo project ida hamutuk. Só ke ha'u, dehan ha'u sei kleur, ne'ebé ha'u stok se virtuál bele Justy. Tanba ha'u hakarak Justy kanta Tetun. Depois ha'u mak kanta fali Ambon nian. Nia mak foin daudauk mai ne'e, to'o lian serak-serak basah ne'e. Tanba lian aas. Ye, nia lian aas, depois nia lian hanesan rock, anu, serak-serak basah to, ema lian ida-ne'e. Nia be, ha'u gosta nia halo falseto ne'e. Ye. Ha'u husi member Gunter 05, yeah, man. Gunter 05 nia song ne'e, Gunter 05 song gaya, bro. Like ha'u la bosok imi ida. Ninia video type mós gaya, ninia buat hotu-hotu iha laran ne'e gaya, bro. I swear. Ha'u tuur, even ha'u kalan ne'e kedas ha'u ho, ha'u ho five. Gunter 05 ne'e, ha'u, to be honest, ha'u koñese husi, oi, depois, ha'u haree ó tau iha ó-nia story ne'e, ha'u haree, ha'u klik, ha'u nonton, buta mak fuk naruk ne'e, taksa oklu ne'e. Itu sih, buta mak sih. Nia naran sira tenen mane karik, Ne'e Zé Tozu, ida be kat, ida be, maun ida taka oklu nia kanta sira-ne'e. Ne'ebé lika mai ibun-ibun tan. Ha'u gosta nia, the way nia style, depois nia fuk naruk ne'e, bro. Like, pas, man. Right? Old school ne'e hetan. Di'ak loos, pokoknya ha'u supporter de'it, ha'u sé de'it, ha'u la haree ba kór, ha'u apoia ema hotu-hotu, sé mak kanta di'ak, sé mak ne'e, ha'u hadomi ema hotu-hotu, ha'u ko'alia ema hotu-hotu. Dame ba ema hotu-hotu. Crimson, Crimson, rapper Timor, imi rua gosta liu mak sé? Rapper Timor, ó gosta liu mak sé? Foti ha'u. Ha'u rapper Timor, Anuku Lorsae. Maun Jelo, Jelo, Jelo be ne'e ne'e. Yeah. Life 25. Yeah. Pertama ne'e Zé Tozu. Pertama ne'e kona rapper, nia hanesan diss track. Life diss track, kalau lika soke. Nia gaya. Ha'u bolu fali asu. Nia be, ne'e ne'e asu malkriadu ne'e. Sé? Nia ne'e prontu. Ei, sá? Hanesan, Nia be ne'e hanesan ne'e? Hanesan ema funu kan hanesan nia ne'e, hanesan bá para hanesan siap mati ne'e, hanesan. Ó diss track mai nia siap para mati, nia bá fali nia mana, ó simu para. Lalika moras, lalika buka moras. Ha'u live ha'u koñese nia di'ak, bro. Lalika buka moras ho nia. Depois, Quatro, hanesan tipu ha'u-nian. Hanesan Quatro nia múzika tipu ha'u-nian, só ke versaun inglés. Hanesan ha'u gosta múzika sira-ne'e, só ke versaun inglés. And Katon, nia metáfora barak. Katon metáfora barak. Depois nia liafuan sira-ne'e, nia liafuan sira-ne'e, nia fó, nia hakerek iha ne'ebá ne'e hanesan. Hanesan só ema ne'ebé mak hanesan komprende mak bele komprende múzika. Hanesan ema ne'ebé baibain, ema ne'ebé la komprende buat ida metáfora ne'e, ema rona dehan, oh, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Mas ó komprende nia liafuan hanesan ne'e. Oh, nia liafuan uitoan de'it, mas nia lori ó semo do. Hanesan. Yeah, I know, I know. Nia metáfora di'ak, bro, nia metáfora di'ak. Katon, pois, Dubi. Dubi is always like, Dubi hanesan, ha'u haree nia hakarak halo tuir buat ida mak Brazil ida, ou nia modelu ha'u bele, ha'u bolu nia hanesan ras Timor nian. You know? Nia liafuan didi'ak de'it. Maybe, tanba ema sira liafuan didi'ak ne'e, maybe tanba sira badinas lee. Yeah. So, you know. Yeah. Ha'u rapper Timor ne'e, ha'u gosta liu mak Timor, ha'u first ha'u kaer 509. Yeah, that guy 509. Wakatu lagu Toxic ne'e tuir loos ne'e ha'u kanta nia. Toxic tuir loos ne'e kanta 509. Yeah. Nia mana teni ha'u gosta loos. Ba momentu ne'ebá ne'e, primu ne'e kala servisu, eskola, estúdiu buka rasik. Depois ha'u mós ansi la fó sai to, ansi la push. Then ha'u fó fali ba Chilo, fó fali Chilo mak kanta fali. Ah, oke. But, oh, loos ne'e ha'u-nia. But shout out. Yeah, tuir loos ne'e ha'u 509. Shout out to 509, iha ne'ebé de'it ó iha, bro. Respect you always. Next, ita halo fali múzika ida hamutuk. Don't worry, man. Múzika barak loos. Yeah, bro. Yeah, bro. Ha'u 509, and then second Hamuku Lorosa'e, and rapper Timor nian. Yeah, ha'u rua ne'e, ha'u gosta rona rua ne'e 509 ho Hamuku Lorosa'e. Sei ko'alia rap de'it. Nia tanba hanesan nia ko'alia, ha'u gosta rona nia rap, nia rap kahur Tetun ho Portugés. Sé ne'e, sé ne'e? Bainhira nia ko'alia Tetun, bainhira ó rona nia rap Tetun, nia rap Tetun hanesan ita agora ko'alia Tetun. Nia Tetun, Tetun hanesan ita, nia pai-mãe sira. Sé ne'e, sé ne'e, sé ne'e? Pusing, ha'u la pusing. Sé mak ne'e, sé mak ne'e? Ó ko'alia sé mak ne'e? Hamuku Lorosa'e. Sé ne'e, iya, ha'u la pusing, nia, bro. Bere. Ha'u rona. Pasaporte portugés, mas ha'u maubere tomate. Ha'u maubere tomate. No, ninia to'ong ne'e, bro. Brother, I need to go now. It's already 4 o'clock. I need to get shower. Yeah, get ready. Shower. Yeah, man. Ready. Man, see ya, man. Mai bá, mai ita kontaktu malu, and we do something together here. Shout out to imi hotu ne'ebé mak ohin be nonton. Diskute malu ba kona la jelas ne'e. Bro, ita timoroan hotu, hakuak malu metin, hadomi malu. Múzika ne'e sei, parte ida sei servisu, parte ida ne'e, ne'ebé labele lori fali múzika ne'e hodi hatún malu fali. Distract normal, it's good, but fairness, hadomi malu nafatin, yeah, hadomi hotu kedas, ha'u, Tim Albe. Hadomi imi hotu, bro. Hadomi imi hotu. So, mak ne'e de'it. Mak ne'e de'it. Ba imi. Ba imi hotu, ba mós maun Crimson, thank you, bro. Ba imi sira ne'ebé mak nonton agora, hadomi imi, imi atu suporta ka la suporta, imi atu rona múzika ka la rona, U-boot. Bro, bro. Yeah. Happy birthday, happy 7th anniversary to A2L. Yeah, happy birthday, A2L. A2L family hotu, hadomi imi hotu kedas. And yeah, to all the rappers out there, ha'u-nia fans, imi sira ne'ebé ha'u mensiona ne'e, ha'u fans imi, yeah, ha'u adora imi-nia múzika, ha'u rona imi-nia múzika, and then I don't mind work with you guys soon as possible. Ha'u open up, ha'u la taka dalan, ha'u la odi ema ida, ha'u hadomi imi hotu kedas. Shout out to Amka Afunu, Auxílio, the man, uluk ami hakerek múzika ida, ha'u-nia múzika ida, ha'u-nia ida judul For the Truth, múzika ne'e kapás loos. I don't know, but if he watching this, maybe me and him can, like, hanesan remake for that songs. I don't mind. Agora pozitivu loos. I wanna work, I wanna do everything, live my life. Ho ha'u-nia família, ha'u-nia mãe, alin sira hotu, ha'u-nia doben. Ha'u-nia doben, yeah, ha'u-nia múzika, ha'u-nia business, everything. Yeah. I just wanna start. Ha'u la preokupa ba hater sira. Bro, ó gosta, gosta, la gosta, to'o ona, ó hakarak rona múzika, rona, la gosta, mak la rona, la boot ida, ha'u la mate ida, ha'u nafatin, ha'u nafatin han hela, bro. Ah, bro. Ó, hanesan, Host ha'u-nia múzika, ó la rona ha'u-nia múzika, hanesan ha'u la han fali, I'm still eating. Shout out to, obrigadu ba ema hotu ne'ebé sempre suporta, Ola Boot Life nia família boot, Dubi nia mãe pai sira, Gerson nia pai mãe sira, Pakin sira, Pakin família tomak, maun Olivia família tomak. Ema sira hotu ne'e, maun Chicho sira, bro. I never forget where I come from. Ha'u nunka mais haluha ha'u mai husi ne'ebé, ema sira ne'ebé mak uluk pernah iha mai ha'u, bro. Apresia. I just wanna say thank you to everyone. I love you all. Yeah, man, I love you. Yeah, loos ona Crimson. Okay, Crimson. Bye, bro. Good luck on your work, bro. We're gonna Yeah, yeah, bro. See ya, man. Music coming soon, guys. Yeah, yeah, yeah. Wait, hold up.